Dan ini dia beberapa jenis obat yang memiliki kandungan yang berbahaya apabila diberikan ke anak. Seperti yang disebutkan tadi bahwa common cold atau batuk pilek ini bisa sembuh secara spontan. Jadi cermat untuk memilih obat ya Mam, dan pelajari juga cara untuk meredakan batuk pilek kepada anak tanpa obat dengan produk-produk tersebut yang nanti akan dijelaskan lebih lanjut lewat video selanjutnya. Jadi selamat menonton video selanjutnya dan semoga sehat selalu Mam.